Мухтазар говорят также и в отношении умирающего, который ещё не умер. Он говорит: «Читайте вашим усопшим, а не тем, кто при смерти». Этот хадис приводится в сборнике Сунан ибн Маджа, Ибн Хиббана. Я согласен с тобой, да воздаст Аллах тебе благом, я в этом не расхожусь с тобой. Это твои личные слова. А над усопшими — это слова пророка. Кто разъяснит нам смысл хадиса или аята? Учёные, так? Сподвижники, табиины, затем учёные. Хорошо, ты сказал учёные. Учёные говорит тебе, чтобы ты читал Ясин в предсмертный момент человека, а не после его смерти. Хабар кьазва кьенвай инсанриз Ясин кӀелун. Са шакни авач, ихтияр авачир кӀвалах я, бидъа я ва абда бидекай атанвай гьадисарни заиф я, сагьигь туш. Гьатта бязи алимри мустагьаб я ва яки гьасан я лагьанватӀани, رحمهم الله. Кьенвай инсанриз Ясинар, Къуръан, Фатигьа кӀелун Пайгъамбардилай, عليه الصلاة والسلام, атанвай амал туш ва яки атанвай гафар туш, сагьабийрин амал туш. Гьатта бязи фукъагьари, алимри мустагьаб я кӀелна кӀанда, бязи алимри лугьун авунватӀани, ижтигьад авуна, رحمهم الله. Амма а гьадис «اقرءوا على موتاكم يس», куь кьенвайбуруз Ясин кӀела, гьадис имам Агьмад, Абу Давуд, Ибн Мажа ва масабуру риваятнаватӀани, гьадис заиф гьадис я. Гьафиз Ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, Ибн аль-Къаттана заиф лагьанва. Имам ан-Нававиди, رحمه الله, Аль-Азкар ктабда икӀ лагьанвайди: إسناده ضعيف، فيه مجهولان. Адан иснад заиф я. Имам Бухаридин шейх тир Али ибн Мадини, имам ад-Даракъутни ва масабуру заиф лагьанвайди. Фикир це имам Даракъутнидин гафариз: ضعيف الإسناد، مجهول المتن. Эхирдай лугьузвай гафар тамаш: ولا يصح في الباب الحديث. И месэлада сагьигь гьадис авай туш. Ва амма а гьадис ни жумадин юкъуз диде-бубадин ва яки диде-бубадикай садан сурал фена Ясин кӀелуртӀа, Аллагь Таалади абурулай гъил къачузва. Имам ад-Даракъутниди лугьузва хьи, ана ахьтин рави ава хьи, агакьарнавай иснадда. Ам лугьузва Пайгъамбардал буьгьтанар вегьизвай инсан тир, عليه الصلاة والسلام. Эгер гьадисдиз фикир гайитӀа, гьадисда килиг موتاكم гаф ава. Килиг اقرءوا على موتاكم يس. Яни винелай таржума авунваз икӀ акъатзава: куь кьенвайбуруз Ясин кӀела. Гьа гаф, яни موتاكم, ишлемишнава Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, маса гьадисдани. Лугьузва хьи, لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Куь кьенвайбуруз لا إله إلا الله лагьана куьмек це. Яни вуна лагь гьадал тикрардайвал. Яни фикир це на, им кьенвайдаз инсандиз лугьудани, тахьайтӀа чан алайдаз. Тикрар ни ийизвайди, чан алайди, гьелбетда. Гьелбетда, а гьадис, яни фикир це имам ан-Нававиди, رحمه الله, Аль-Азкар ктабда гьа гьадис, яни чан гузвай инсандиз, рекьизвай инсандиз вуч лугьуда, гьадалай кьулухъ гьа и гьадис гъанва. Яни чан алай инсандиз лугьузвайди рекьиз мукьва, флан кас لا إله إلا الله лагь. И гьадисдани موتاكم лагьанва, муькуь гьадисдани موتاكم. Алимри лугьузва хьи, яни муькуь гьадисдини и гьадисдин мана, яни чан гузвай инсан я. Ва гьакӀни ютубда са ссылка ракъурнавай, са арабдихъ галаз ихтилатарзава. Ибн Мажа, Ибн Гьиббан лугьузва ман. Ибн Мажади оригиналдиз ахъайна тамашрай ман. فيما يقال عند المريض إذا حضر. Гьа гьадис лугьудайдалай вилик икӀ лагьанва: чан гузвайдан патав вуч кӀелда, вуч лугьуда. Фикир це. Гьадалай кьулухъ гьа гьадис гъанва. Яни Ибн Мажадин гъавурда акьазва хьи, и гьадис чан гузвайдаз я, кьенвайдаз ваъ. Гила тамашин кван оригинал Ибн Гьиббана вуч лугьузватӀа. Фикир це, النوع الثاني والمئة. Яни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ахьтин гафар лугьузва хьи, адан, яни винелай аквазвай мана къаст туш, гьадан патав гвайди. Кьенвай инсандилай вилик вуч тир, чан гузвайди. Яни гьа гаф къаст авунва. Ахпа лугьузва хьи, قال أبو حاتم: قوله عليه الصلاة والسلام: اقرءوا على موتاكم يس. Амма Пайгъамбардин гафар, عليه الصلاة والسلام, куь кьенвайбуруз Ясин кӀела, أراد به من حضرته المنية لا أن الميت يقرأ عليه. Вуч лугьузва Абу Гьатима? Има чан гузвай инсандиз кӀелзавайди я, кьенвайдаз ваъ. ГьикӀ Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьанватӀа: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Куь рекьизвай инсанри чан гузвайдаз لا إله إلا الله келима тикрар ая, гьада тикрар авурай. Яни талкъин ая, подсказка я. Эгер сагьигь яз хьайитӀани, гьа, бязи алимри сагьигь, гьасан лагьанва хьи, чизвач хьи, Сагьигь Бухари ва Муслималай гъейри муькуь, яни Ибн Мажа, Тирмизи, Абу Давуд, Насаи ва маса гьадисрин кӀватӀалра, яни сагьигьбурни авайди я, зайифбурни. Акатайбуруз яб гумир, стхаяр, Аллагьди гьидаят гурайбуруз. Гьала чи девирдин алимрикай зун рахазвач, садан тӀварни кьунвач. Гьелбетда, абуру вирида гьа Ибн Гьиббана ва Ибн Мажади лугьузвайвал я. Ва гьакӀни има, яни душманвалдай, къийивалдай, сада-садаз икӀ гафар лугьудай месэла туш им. Яни ютубда рахазвай переводчик тапурукь я, гьамиша Пайгъамбардал, عليه الصلاة والسلام, зайиф ва туькӀуьрнавай, яни выдуманный, уйдурма гьадисар лугьузвай инсан я. И переводчикдикай яргъал хьухь. Гьадис зайифди я ва гьатта сагьигь яз хьайитӀани, амма чан гузвайдаз кӀелзавайди я, кьенвайдаз ваъ, والله أعلم.